Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Сӧсыръёслы выль ужан интыос усьтӥськизы Глазкарын. Отын одӥгаз заводын выль цех ужаны кутскиз. Инвалидъёс автомашинаослы кулэ луись ёзэтъёс лэсьтозы. Выль аре выль сямен улыны кутскозы Грах ёросысь Мари-Возжай гуртын. Отчы кема возьмам чагыр эстӥськон вуиз. 12 ар талэсь уретэм ужъёс али быдэсмизы. Удмурт калык кырӟан бадӟым сцена вылэ потыны юрттӥз. Эгра каргуртысь «Кизили зор» ансамбльлы. Туэ соос быгатӥсь нылпиослэн огъя Россия интернет-фестивальзылэн лауреатъёсыз луизы. Сӧсыръёслы выль ужан интыос усьтӥськизы Глазкарын. Отын одӥгаз заводын выль цех ужаны кутскиз. Кыӵе ваньбур поттозы но кыӵе мылкыдзы ужасьёслэн, тодӥз Роман Вагинов. Ӵапак та цехын автомашинаослы кулэ луись ёзэтъёс поттыны кутскизы ни. Тани та проводъёс аккумуляторез но стартерез герӟало. Вуоно арын толэзьлы быдэ 7 сюрс таӵе арбериос поттыны чаклало, иворто заводын ужасьёс. Для нас это достаточно большой шаг, потому что осваивали оборудование, обучали людей, готовили на стадии изготовления образцов, на предсерийной подготовке. Сейчас здесь будут от 15 до 25 человек уже на стартовом этапе работать. Дальше будем планировать увеличить объёмы, подключать, может быть, дополнительные какие-то ещё новые жгуты. Огъя «Электрон» заводын 150 пала ужасьёс тыршо, ӝыныез соос пӧлысь сӧсыръёс. Мукет интыын уж шедьтыны капчи ӧвӧл, утчало егитъёссэгес, чырмытъёссэгес, иворто татын ужасьёс. Соин ик адямиос но ужан интызэс татын вылӥ дунъяло. Елена Андреева та заводэн быдэс улонзэ герӟаз. После школы сразу татын, после восьмого класса. Ага. Мар бордысь кутскиды вал меда? Мон кутски штамповать карыса вальгем. Штамповкаын ужай. Шуг-секытъёс тырмо ке но, мылкыдзы заводын умой. Туэ тани кӧня ке станоксэс выльдӥзы, выль тӥрлык поттыны кутскизы. Элькунысь ми соослы тоже юрттӥськомы, чтоб басьтыны выль технологиосты, модернизировать карыны станокъёсты, и туннэ соос быгато продукциязэс поттыны и уже вузаны палэнэ но. Вот Турциын, шуом, отын ӵошен лэсьто, асьме Ижевский автозаводэ лэсьто жгутъёсты. Тоже, наверное, правильная политика. Ну, кельшиз-а производствозы? Конечно, кельшиз. Соослы большегес ещё кулэ вал объём. Нош усьтӥськиз вал та завод 1946-тӥ арын. Соку татын куд гинэ поттӥзы. Улон азьлань мынэ, соин ӵош выльдӥське предприятие но. Роман Вагинов, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Скандинавиысь вуэм циклон сэрен шаерысьтымы сюресъёс вылын трос авариос кылдылӥзы. Вазь ӵукна ик ини Як-Бодья тракт султӥз. Селычка палан огдыре трос автомашинаос мырӟиськизы. Куазез эскерисьёс матысь дыре но руль сьӧрын ветлӥсьёсты буйгатскыны уг лэзё. Лымы улын йӧ, сюресъёс ӵукна сузямын ӧвӧл. Со муген ик автомобиль сюрес вамен султӥз. Машинаослэн ӝоглыксы бадӟым ке но ӧй вал, фура борды шуккиськизы. Та одӥгез гинэ учыр. Полициын ужасьёс выль но выль авариосы вуо. Таӵе куазен туж чакласькыны кулэ, шуо соос. Нош луэмъя сюрес вылэ ик потыны уг яра. Якшур-Бӧдья трактэз ГИБДД-ын ужасьёс чакласа возё. Туннэ элькунысь МВД-лэн косэмезъя Ижкаре Выль ар возьматонъёсы пиналъёсты нуись автобусъёсты ДПС автомашинаос келяллялозы. Выль аре выль сямен улыны кутскозы Грах ёросысь Мари-Возжай гуртын. Отчы кема возьмам чагыр эстӥськон вуиз. Гуртлэн ог люкетэз 12 ар ӵоже ини газэн шунтӥське. Уз уретӥськиз коньдон ужпумъёсын сэрен. Али Мари-Возжайын 400 пала семьяос уло, уноез соос пӧлысь егит. Табере гуртысьтызы соос нокытчы уз кошке. Выль ар азьын Анастасия Степановна Морозовалы бадӟым кузьым вуиз. Гуртаз кема возьмам чагыр эстӥськон кыскизы. Со пумысен куно люказ, пор пӧраменыз куноя. И море матылыжа илей. Хотите содержание? Вот жизнь такая прекрасная, хорошая. Я уже не хочу на тот свет. Я хочу жить да жить. Анастасия Степановна, да. Таӵе ведь пайрам, праздник. Пайрам. Айда пляшем. Газ пыртон песянайлы 100 сюрс манетлы усиз, но ужпум коньдон бордын ӧвӧл, шуэ. Чагыр эстӥськонтэк секыт йӧтылӥз, баллонъёс гуртэ нуллэмысь дугдӥзы, ярам ай огназ улэ. Нош егит семьяос нылпиосын туж ёрмылӥзы. Чагыр эстӥськонэз сӥё-дано усьтыны гуртоос кезьытлэсь кышкатэк лыктӥзы. Выль арозь 20 семьяос выль сямен улыны кутскозы. Мари-Возжай гурт егитоме, татын улӥсьёслэн шоро-куспо арлыдзы ог 40 арес. Калык пуктӥське, гуртын выль урамъёс кылдо, выль коркаос пуктӥсько. Газэн, конечно же, капчигес улон луоз. Ӵукна султоно уз ни лу вазь, гур эстыны. Шуныт изём, ческыт пӧсьтом газ вылын и тазалыкен улом. Гуртысь одӥг урамын чагыре эстӥськонэн 2004-тӥ арысен шунтӥсько ини. Коньдон быремен уж дугдӥз, выльысь вырӟиз куинь ар талэсь азьло. Ёрос кивалтэт элькун юрттэмен выль проект кылдытӥз. Сумма, которая была выделена республикой, 5,5 миллионов рублей. С газификацией данного населённого пункта у нас получится, что район уже подходит свыше 90% охвата домовладений по нашему району. Али ёросысь 65 процент юртъёсы чагыр эстӥськон вуэмын. Вуоно арын кык гуртъёсы пыртозы. Со Поршур но Сельнур. Чагыр эстӥськон со гуртъёс доры вазенгес вуиз ини, но коркаосы пыртэмын татчозь ӧй вал на. Светлана Добрякова, Светлана Буланова, Руслан Нуряхметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиысь агропром огъетэз азинтыны 2017-тӥ арлы коньдэтын 2 миллиард 400 миллион манетлэсь трос уксё чакламын. Со туэлэсь 70 процентлы тросгес. Гурт возёсын ваньбур поттӥсьёслы юрттэт сётон вуоно арын азьланьтӥськоз. Элькунысь ваньмыз сямен ёросъёсын туэ туала куронъёслы тупась быдэн кык-куинь выль фермаос кылдылӥзы. Гидъёсты пуктыны но выльдыны гинэ возёсъёс 400 миллион манетлэсь трос коньдонэн юрттэт басьтӥзы. 12 сюрс пала пудо интылы субсидиос 55 хозяйствоослы сётэмын. Нош 3600 интылы 14 объектъёс вуоно арын субсиди басьтыны черод возьмало. Вуоно арысен нырысьсэ Удмуртиысь гурт удысын ужась кооперативъёс но юрттэт басьтыны быгатозы. Шаермы выль федерал программае пыриз. Со сярысь ивортэ гурт возёсъя министерство. Кооперация амалэн ужась предприятиос элькунамы туж ӧжыт, но таӵе ужан амал выль луонлыкъёс усьтэ. Озьы одӥг кооперацие пӧртэм фермеръёс, ас понназы ужась гуртоос но предприятиос пырыны быгато. Но соосты одӥг удыс герӟаны кулэ: йӧл, сӥль поттон яке мукет сиён-юон лэсьтон, иворто ӧнерчиос. Юрттэт висъяськоз субсиди ӵотын, солэн быдӟалаез 12 миллион манетозь юнматэмын. Та ужъёслы 2017-тӥ арын 75 миллион манет чакламын, ивортэ элькун кивалтэт. Удмуртиын азьланьтӥське катэз тӥяса нюлэсэз коран учыръёсты шараянъя акци. 1 700 000 манетлы ыштонъёс ваем нюлэс возёслы 51 аресъем Ижкарын улӥсь. Йыртэмамез понна со сизьым арлы пытсэт сьӧры келямын луыны быгатоз. Нош Можгаысь нюлэс возёсын воргорон но колледжысь 17 аресъем дышетскись писпуосты 200 сюрс манетлы кораллям. Соосты уголовной розыскысь ӧнерчиос ГИБДД-ен ӵош ӝегатӥзы. Катэз тӥямзы понна йыртэмасьёс вылэ уголовной уж ӝутэмын. Удмуртиын браконьеръёсын нюръяськонъя нимысьтыз группаос кылдозы. Сыӵе группаос ог 30 ар талэсь азьло шаерамы ужазы ини. Пайдазы бадӟым вал. Нырысь валысь со группае куинь адями пырыны быгатоз, шуиз Элькун тӧро Александр Соловьёв. Соослы 1 миллион манет пала кошкоз. Коньдон кулэ луоз на нимысьтыз техника басьтыны. Со юрттоз йыртэмасьёсты ӝог шараяны но ӝегатыны. Арлы быдэ браконьеръёс асьме инкуазьлы ог 15 миллион манет тыр ыштонъёс ваё. Удмуртиысь нырысетӥосыз юнармеецъёс присяга сётӥзы. Туннэ нуналлы отрядэ 37 кадетъёс пыро, но азьпалан соос йылозы. Россия движение быдэс Удмуртие вӧлмоз. Котькуд юнармеецлы выль движенилэн гадьпусэз бырттэмын. Та ӧре пырем егитъёс занятиосазы тросгес ожгар, шаерез гажан мылкыд пыӵатонъя, атыкай музъемлэн историезъя тодон-валанъёс люкало. Азьпалан юнармеецъёслэн отрядзы каръёсысь сяна гуртъёсысь но мылкыд карисьёсты люкалозы. Выль ӧрлэн кичӧлтӥсез луэ Россиысь обороная министерство. Кылдытэмын патриотической уж нуись клубъёсты огазеян вылысь. Присяга сётонын котькуд юнармеецлы нырысетӥез приказ вуттэмын: 12 сюрс ӟеч уж быдэстоно. Удмуртиысь 44 дышетскисьёс но анай-атайёстэк кылем 10 нылпиос туэ Россиысь валтӥсь кыз дорын шулдыръяськозы. Москваысь Кремле 26-тӥ толсуре мынозы отличникъёс, озьы ик калык куспо Россия но элькун конкурсъёсын, ӵошатсконъёсын вормисьёс, Приволжск федерал округысь кадет корпусъёсын дышетскисьёс но школа-интернатъёсысь, нылпи юртъёсысь пиналъёс. Нош Удмуртиысь укмыс школьникъёс Россилэн шоркараз куать нунал ӵоже улозы. Соос Москва кивалтэтлэн ӧтемезъя нимысьтыз Выль ар программае пыриськозы. Озьы ик 20 пиналъёс Россия Федерациысь Приволжск федерал округъя ужоскето муртлэн праздниказ мынозы. Со 28-тӥ толсуре Нижний Новгородын ортчоз. Шаерамы улӥсьёслы Выль арлы кузьым дасяз Ижкарысь зоопарк. Нырысетӥ толшоре котькуд мылкыд карись отысь пӧйшуръёсты, тылобурдоосты учкыны дунтэк пырыны быгатоз. Выль арлэн нырысетӥ нуналаз зоопарке лыктэмъёс понна дӧдьыен ворттылон, Тол Бабаен шулдыръяськон, чеберъям кызэз котыръян радъямын луоз. Выль ар праздникъёс вылтӥ зоопаркын выль улӥсьёсынызы тодматозы: якен но крокодилъёсын. Кык рептилиосты Ижкаре Екатеринбургысь вайизы. Нош Кузнечик нимо як 1,5 метр ӝужда будӥз ни. Секталаез 200 килограмм пала. Удмурт калык кырӟан бадӟым сцена вылэ потыны юрттӥз, озьы верало, Эгра каргуртысь «Кизили зор» ансамбльлэн ёзчиосыз. Туэ соос быгатӥсь нылпиослэн огъя Россия интернет-фестивальлэн лауреатъёсыз луизы. Таиз ар понна нылъёслэн коллективазы понна та тужгес дунъямонэз вормон луэ. Кызьы югдытэ «Кизили зор», азьланьтоз Анастасия Тутаева. Кырӟанъёсты мытэм азьын нырысь ик дасяськон, дикция, интонация, куаралэн кужымез бордын тыршон. Та Эгра каргуртысь «Кизили зор» ансамбль. Нылашъёс удмурт, ӟуч калык кырӟанъёсты быдэсто, пумен эктоно. Карина Попелянэз татчы анаез валтӥз. Мынам мамае татчы ветлӥз, собере со мыным вераз, и мон кутски татчы ветлыны. Мар шуыса мамед вераз вал? Татын умой со шуиз, интересно, собере мон нырысетӥ классын татчы кутски ветлыны. «Кизили зор» 22 ар талэсь азьло кылдӥз. Ансамбльын нылашъёс гинэ. Сыӵе сям, шуо, кылдэмзы дырысен кыстӥське ни. Кыкетӥ но, куинетӥ но поколение лыктэмын ини. Уже пичиен ик уже пиналъёсын, пиналъёсы, кудӥз 4-5 аресъёс ветло ни. «Кизили зор» зэмзэ но кизилиё, со сярысь аръёс ӵоже люкам уно данъетъёссы, вормонъёссы верало. Таиз ар понна бадӟым шумпотонзы: артистъёс быгатӥсь нылпиослэн огъя Россия интернет-фестивалязы пыриськизы. Ужрадлэн йылпумъян гала-концертэз Екатеринбургын ортчиз. Элькунысьтымы отчы пыриськыны мылкыд карисьёс трос вал, но быръизы милемыз удмурт калык кырӟанэз быдэстэммы понна, шуо «Кизили зоръёс». Выступать каризы, и со сётэмын вал прямой эфире. И соин ик со нимаське интернет-конкурс, сыӵе вал канал. Со Екатеринбургысь, соослэн со мынэ вал сэре СМС-голосование озьы ик вал со. И кыӵе ке коллективлы трос сётӥзы куараос, соос ик вормизы. Ну, раз ми куараен вормем бере, милемдыз ӧтизы Екатеринбурге. В Екатеринбурге это был конкурс, это уже был финал конкурса, на который мы попали, пройдя отборочный этап в Ижевске. И это был такой концерт, где собрались дети со всей России и выступали, там были номера вообще разных жанров. Вуоно арын «Кизили зоръёсты» выль вормонъёс возьмало. Али ансамбльысь тужгес бадӟым нылъёслы 16-17, пичиосызлы 4. Аресъя пӧртэм луэмзы ог-огзылэсь адӟем карыса, выль вормонъёслы инъет гинэ сётэ. Анастасия Тутаева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Учке милемыз ӵуказе ӵукна.